Nok thwgwi samung kaham, nok thwgwi susason. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Tong kwchang nok burum, chubachu burum burum. Haste haphang niya, ragdi kuthum kwrwng. 6904. O nomboro kwrwnglaidi tei kok salaidi. Hi hoi himbaidi chini kiching song. Hi hoi himbaidi mare kiching song. Sabaidi khani kok, ta tongdi ungklo ungklo. Sabaidi khani kok, ta tongdi uklok uklok. Khapangni bodol seba, dumsidi lama kolok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Kami o, toli o, hakhor bai moyal rogo. MLA, montri bai, hasteni MP rok bai. Meeting o achuk laiye, chaplaidi hamkraini kok. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Twi manthok hukbao, twi gola nok brum brumo. Sakhamni manthok mungno, tunjaknai nok brum brumno. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Khwna baidi o mare song, khajani o kiching song. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Belai khe hambai chini joto media friends rokno. Chini je movement, struggle for existence, 20 tarik December 2022 ni simi chengmani. Tini bai khe obo third day wngnai. Tai almost chwng last time o bo saka, 650 plus family chwng cover khai paikha. Mission hwnkhe chini prai 30,000 family ni nukhungo Bubagrani thansani mari sogwiyasa pojonto chini o struggle for existence movement obo oniristo kalni bagwi eba khe indefinite period time ni bagwi wngnai. Tini haino hai chini third day o chwng phai sok paikha chini Bodor Mission ni para o. Oroni simi chwng chengwi kwchar VC under 11 Mandai constituency o bo chwng painai. Tai joto chini public no ang koinani muchungo chini warriors rok para para hapro ontoto support khaimani bisingtwi twi thanda rok phano khariwi khakchangma rwnani bagwi hambai. Tabuk bwrwi bodol wngwi Bubagrani bagwi hailaio. Chwng Bubagrani mokolni muktwino nugwi chwng soi maliya buma bodol wngwi. Tabuk bachai haio. Chwng obo jeska phano chwng paithak choba, paithak chobano chwng narwkna bagwi Bubagrano, Bubagrani mwkhang chwng rwna bagwi chwng phailaio. Bubagrano chwng logi rwsinai, Bubagrani yapri baksa wngnani bagwi chwng buma bodol wngwi bachai haio, sikla bodol wngwi haio, bupha bodol wngwi haio, chwng tabuk Bubagrani jeska phano mwkhang chwng rwna hwnwi. Omo chwng jototuku chini 30,000 family ni nogo chwng sogwi yasak pojonto chini mo struggle cholin tongnai, amtwi chwng bathakya. 75 year o chwng democracy jeta chwng political o habwi chini ha, chini ha je kwmamani, chini je manthai sokthai chwng kwmamani chwng chini minority ni chwng microscopic wngwi thangkha tini. Chwng buini ha dopha bai, buini dopha bai, chwngno solya dopha bai chwng tini swkangjakmang, swkangjakmang chwng tini umswk khe movement khaina nangkha chini nijini hao no. Chini ha Bubagra tabuk chwngno logi rwi tongma somoio chini Tiprasarok chwng tabuk uansuknani, babinani o jora sokphaikha. Chwng tabuk nogo achugwi tongnani jora liya. Chwng ang koina muchungo norok chini one last fight 2023 o, o jorao chwng Bubagrano logi rwi judino samung tangwi thangmaya hwnkhe Tiprasani kwpalo chwng tai maliya. Aboni bagwi chini Bubagrani mission no success khainani chwng tabuk bachaya hwnkhe chini bagwi kebo bacha glak. Aboni bagwi o jora kaham o please phaibai jadi. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Greater Tipraland datino Bubagrani bising manthai Tiprasa jatini yok sasito jotono hambai. Tribal manna bagwi sikla sengra phan bachakhe. Bachakhe, bachakhe. Greater Tribal manna bagwi buma bodol bachakhe. Bachakhe, bachakhe. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Buma bodol ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chwng kebono lachiye. Lachiye, lachiye. O takhuk song khwna de. Khwna de, khwna de. O bukhuk song khwna de. Khwna de, khwna de. Abo nana, nwng abo sukthai rokno pori khe khwna di sadi nwng buji. Hambai, chwng wngkha bubagrani warriors rok. Chini o maya gwnang bubagra chini Tiprasa rokno khoroksa khoroksa khai belai no hamjago. Chwng jotono sai mano. Omo hwnkha hwnkhe bubagrani oro je chwng satokjakmani phiyokjakmani kisisa khorchajak tongo. Hwnkhe obo jora rwma hwnkhe naidi. Bubagra hamjak khe tamo hamjak sa. Abo nung sata. Dara belai belai no hambai da. Bubagra se, bubagra se sini hwnkhe. Sini hwnkhe abo ta. Abo ta. Jeta chwng Tipra hao satokjak tongmani. O Tiprasa ni kok sijak tongo jaga. Chwng nong thani vote sana bagwi phaiya. Jeta bubagrani message bagwi rwna phaiya. Chwng bubagrani logi himwi tamo nai Tiprasa rok. Ano chwng kaisa awareness khaina bagwi phaiya. Bubagra baksa kai thansa khe se bwskango hinglai sini aboni bagwi bubagra sima obo hai. Nok brum brum kai ri tongkha. Nok brum brum bini kokno phi digni samung bai chwng tinani. Chini ha, chini sason. Chini sason, chini sason. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Justice maya. Justice maya ni bagwi chini bubagra kaisa mangso bono justice nai jata. Bo bubagrani support wng tongo belai se belai. Bo 2026 o chini lok gonona phai tongo. Jehetu a jorao chini Tiprasa tabuk ek wngya hwnkhe se teibo minority teibo aphuru khe chwng zero khlai tongo. 15% tongno koi. Aboni bagwi Tiprasa rokno mwthangna bagwi chini bubagra chwngno logi ri. Kong bol phamasa phai, phamasa phai hwnkhe. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Chwng nukhung kwmwini koktwma sokphaikha, kaisa belai kheno chwngno sak hamya, nukhung kwrwini ko borokno tei bo chukjaya bini rang ri rok bagwi, bagwi kisa chubachu sano jotono no. Tei kaisa wngkha khai khwna 24 tarik sonibar, bini nukhungo kaisa condolence panda 13 din. Tei haino obo hai jora o chwng jotono pal baksa khaiwi jono 10 20 phano je mantwi je chuktwi chwng chubalai mankha bini nukhungo bo khakchangma mano hinwi bagwi chwng je mansa laima hakhe belai khe chao. Kwrwi khe to kwrwi, mane chwng bobo. Chwng buma bodol wngwi Maharaj ni bagwi chwng himlai tonglaio. Tini bai 3 din kai tongo chwng phungni simi mamui mumui chwrairokni banta songwi khe heyo. Hinkhe nok nukhungni ko wak rok, tok rok ada rwi khe heyo. Hinkhe amono chwng tabuk ko takswk jora phungni simi nokhorwi haimani. 3ta 4ta tamkha chwng tai tini gurukliya, onyo dino pore guruknai. 20 tarik December ni simi almost 45 to 50 kilometers hai chwng himkha. Tai prai nok 1400 poribar hai chwng complete khaikha na. Leaflet bo aswkno bakjakha. Tai belai belai khe ang hambai ma rwo chini bwrwi bodolrokni bisingo. Tamni hwnkhe bwrwirok bongni nukhung hukungno samung humung jotono yakarwi sikla rok bai baksa borok je himwi kwrak khe borokni joto kosto no thaisa phano saya karwi borok jebabe choba o logi rwkha struggle for existence o. Omo ni bagwi chwng belai belai khe hambai. Tei sara Tripura ni borok nugwi tongo struggle for existence ni movement. Chwngno connect khaiwi nini Dharmanagar side rokni chini leaders rok, nini Kanchanpur hai side rokni chini borok rok, nini Julaibari hai side ni, nini Santir Bazar hai side ni jotto digini borok no je chini struggle for existence movement no twi hambai jano khorwi tongo. Ke kwbangma chini warriors rok no hajar hajar paiphlaiya hambai ma rwo. Borok no chwng mai phaisa bo chari maya, twi rok bo chwng kharinani chini rang puisa kwrwi. Hai phano sakno kosto khaino bedogwi sakno yapharwi dophani bagwi aswk je himlai tongmani, obo successful wngmani bagwi ang belai khe hambai. Tei joto chini struggle for existence team rokno chwng belai belai khe paiphlaiya hambai ni bisingo chwng haino hai tai bwskangni salo teibo obono kwrwngnani bagwi chwng parani bororokno bo chwng kogo. কাকা কাকি জেঠা জেঠি ভাবছো কি বেশ, ভাতা পাবে যোগ্যরা ভাবনার দিন শেষ। আসছে এখন ঘরে ঘরে, আসছে এখন ঘরে ঘরে সরকার প্রশাসন, সবার দাবি হবে পূরণ, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন।